Sean todos bienvenidos al rezo de la coronilla de la Divina Misericordia en vivo a través de Radio Natividad. Estamos aquí bajo la bendición del Dios de Israel, con la protección del Espíritu Santo y la dirección de la Administradora Virgen María de Jerusalén. A esta hora les acompaña su servidor y amigo José David Luna. Quiero compartir con ustedes la gracia y la misericordia de Dios. Y estamos aquí para darle gracias a Dios. Darle gracias por ser un Padre amoroso, un Padre bueno, un Padre atento. Darle gracias a María por ser nuestra Madre, que nos cuida. Darle gracias por nuestros padres terrenales, que son la viva imagen de Dios en medio de nosotros, sus hijos. Por nuestra Madre especialmente, dar gracias a esa mujer abnegada, a esa mujer entregada por amor a nosotros, y que lo ha hecho todo para que sus hijos podamos prosperar en este plano de la tierra y poder también vivir una vida gloriosa en el cielo con Jesucristo. A todas las madres y de manera especial a mi madre, le encomiendo en esta coronilla de amor, oración de misericordia. Para todas aquellas personas que quieran llamar, compartir con nosotros la coronilla de la Divina Misericordia, nuestro número telefónico está a su disposición al 0424-7041-430. Pueden llamarnos para participar con nosotros en el rezo de la coronilla de la Divina Misericordia. Jesús prometió a Santa Faustina que no le negaría nada en esta hora. Por eso los invito a que contemplen la insondable misericordia de Dios. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Pidamos la presencia del Espíritu Santo. Ven Espíritu Santo, llena nuestros corazones y enciende en ellos el fuego de tu amor. Envía, Señor, tu Espíritu Santo y todo será creado y se renovará la faz de la tierra. Oh Dios, que llenas los corazones de tus fieles, haz que guiados por la luz del mismo Espíritu Santo podamos saborear, gozar las promesas y gracias de Cristo nuestro Señor. Amén. Pedimos perdón a Jesús. Jesús, yo me arrepiento de todos los pecados que he cometido hasta hoy, y me pesa de todo corazón haber ofendido a ti, un Dios tan bueno. Propongo firmemente no volver a pecar y confío en tu infinita misericordia. Me has de conceder el perdón de mis culpas y me has de llevar a la vida eterna. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino y hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestra ofensa como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Creo en Dios, Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra. Creo en Jesucristo, su único Hijo, nuestro Señor, que fue concebido por obra y gracia del Espíritu Santo. Nació de Santa María Virgen, padeció bajo el poder de Poncio Pilato, fue crucificado, muerto y sepultado, descendió a los infiernos y al tercer día resucitó de entre los muertos, subió a los cielos y está sentado a la derecha de Dios, Padre Todopoderoso. Desde allí de venir a juzgar a vivos y a muertos. Creo en el Espíritu Santo, en la Santa Iglesia Católica, en la comunión de los santos, en el perdón de los pecados, la resurrección de la carne y en la vida eterna. Amén. Padre eterno, yo te ofrezco el cuerpo, la sangre, el alma y la divinidad de tu muy amado Hijo y Señor nuestro Jesucristo, como expiación de nuestros pecados y los del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión,
ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Padre eterno, yo te ofrezco el cuerpo, la sangre, el alma y la divinidad de tu muy amado Hijo y Señor nuestro Jesucristo, como expiación de nuestros pecados y los del mundo entero. Amén. Bienvenido, ¿de dónde nos llama? Santa Ana. Dios me le bendiga, hermanita. ¿Cuál es su nombre? Trina Rincón. Hermanito, acompáñenos a seguir meditando esta coronilla, pero antes le pido que ofrezca sus intenciones a nuestro Señor de la Divina Misericordia. Ofrezco por los padres de Venezuela, por el Papa Francisco, por los sacerdotes, por mis hijos, por la salud de mis nietos queridos que están en el hospital, y por muchas bendiciones, y por hoy que es el segundo día de la misa final aquí en Santa Ana. Nos unimos a estas intenciones y que el Sagrado Corazón de Jesús le llene de consuelo, hermanita, y cumpla con los anhelos de su corazón. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Padre eterno, yo te ofrezco el cuerpo, la sangre, el alma y la divinidad de tu muy amado Hijo y Señor nuestro Jesucristo, como expiación de nuestros pecados y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Padre eterno, yo te ofrezco el cuerpo, la sangre, el alma y la divinidad de tu muy amado Hijo y Señor nuestro Jesucristo, como expiación de nuestros pecados y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia
favor de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Padre eterno, yo te ofrezco el cuerpo, la sangre, el alma y la divinidad de tu muy amado Hijo y Señor nuestro Jesucristo, como expiación de nuestros pecados y los del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Santo Dios, Santo fuerte, Santo fuerte, Santo inmortal, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Santo Dios, Santo fuerte, Santo inmortal, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Santo Dios, Santo fuerte, Santo inmortal, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Oh sangre y agua que brotaron del sagrado corazón de Jesús, traspasado en la cruz como una fuente inagotable de tu divina misericordia para nosotros, Jesús, yo confío en ti. Que tu misericordia, Señor, venga sobre nosotros como lo esperamos de ti. Amén. Amén. Dios me le bendiga, hermanita, y gracias por acompañarnos en el rezo de la Divina Misericordia en vivo. El Señor les bendiga a cada uno de ustedes. Reciban el abrazo de Cristo que los ama, de que no tiene en cuenta sus pecados, de que no anda señalando, el que no juzga, el que te ama por quien eres, tu Hacedor, el que te creó, el que te regaló la dicha de vivir un nuevo día. Y aunque la vida se ponga difícil y quiera hacerte llorar, demuéstrale que en Cristo tienes mil y un razones para ser feliz, porque Él, que te hizo, sabe lo que necesitas. Confía en el Señor. Entrégate en el Señor. Abandónate en el Señor. Y sé feliz tomando decisiones que te acerquen a Dios y que sea para cumplir su santa voluntad. Dios no te quita libertad. Dios te hace más libre de lo que puedes imaginar. Estuvimos con ustedes bajo la bendición del Dios de Israel, con la protección del Espíritu Santo y la dirección de la administradora Virgen María de Jerusalén. Finalizamos esta coronilla como la empezamos, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Se despide su servidor y amigo José David Luna. Hasta un próximo sábado a las 3 de la tarde, con el favor de Dios. Dios, la Virgen y San José les bendigan. Amén. Oración a San Miguel Arcángel. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo contra la perversidad y contra las acechanzas del demonio. Reprímale, Dios, pedimos suplicantes. Y tú, príncipe de la milicia celestial, arroja al infierno con el divino poder a Satanás y a los otros espíritus malignos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Oh glorioso príncipe San Miguel, jefe principal de la milicia celestial, guardián fidelísimo de las almas, vencedor eficaz de los espíritus rebeldes, fiel servidor en el palacio del Rey Divino, eres nuestro admirable guía y conductor. Brillas con excelente resplandor y con virtud sobrehumana, líbranos de todo mal. Con plena confianza recurrimos a ti. Asístenos con tu afable protección para que seamos más y más fieles al servicio de Dios todos los días de nuestra vida.
Amén. Santa María, esperanza nuestra, asiento de la sabiduría, ruega por nosotros. Jerusalén.